Mark chapter 3, verses 13 to 19. Sākhangatha 12 kakapang. Ana phungreili kai, kala ana ngayurzat khangaibingli hokhui, kala athumna awuili rai. Ana 12 kapangkhui, chiya ali ngayurzat khavai kala paokaphā hāshok khavai chiho khavai kala kameoli kashamshok khavaiwui pangshap leikhavai. Ana Peter da phokkhami Simon, Zebediwui naomayara James, eina James wui agato John, Jishuna Boanerges kaja kazing khangasungwui naomayarabing da phokkhami, Andrew eina Philip, kala Bartholomew kala Matthew, kala Thomas, kala Alphaeus wui naomayara James, kala Thaddaeus, kala yurli leikashiya Simon, kala Jishuli yankasāya Judas Iscariot. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.